Кӗлеткене те, чуна та сиплет, ватӑлма памасть. Красноармейски районӗнчи Мефодьевсем сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан кедр йывӑҫне Трак тӑрӑхӗнче кӑна мар, республикипех анлӑ ӳстерме ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк тусӗсем патӗнче хӑнара пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Мефодьевсем кедрпа 3 ҫул каялла кӑсӑкланса кайнӑ. Вӑл сывлӑхшӑн ҫав тери усӑллине Светлана Матвеевна пӗрре мар илтнӗ. Ял ҫывӑхӗнчи кедр ращи мӑшӑрсен юратнӑ вырӑнӗ. Кунта вӗсем тӑванӗсемпе, юлташӗсемпе час-час уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Тавралӑха илем кӳрес тесе Мефодьевсем ҫак йывӑҫа хӑйсен пахчинче ӗрчетме пуҫланӑ. Хамӑр мӑйӑрсене акӑрма пуҫларӑмӑр. Маншӑн шутламан та эпир, что мӑйӑртан хамӑр ӳстерме пултаратпӑр тесе. Пӗрремӗш мӑйӑрсам, лартнӑ мӑйӑрсам пирӗн кӗркунне акрӑмӑр та 15-мӗш ҫулта вӗсем 16-мӗш ҫулта шӑтма пуҫларӗҫ. Пире питӗ вӑйлӑ савӑнтарчӗҫ. Вара эпир савӑннипе чӑнах та ҫав савӑнӑҫ та пире ҫак проекта ҫуратма пулӑшрӗ. Кедр тӑрӑхӗ Трак ен проекта Мефодьевсем библиотекарьсемпе пӗрле хатӗрленӗ, нумай ӗҫе нимелле тунӑ. Кедр тӑрӑхӗ Трак ен проект унтанпа халь эпир уже виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр, питӗ нумай ӗҫ турӑмӑр тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та ырӑ шухӑшсене ҫын пек пуҫласа яма, вӗҫлеме пӗччен иккен ҫӑмӑлах мар. А пирӗн библиотекӑсем командӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Кашни поселенинче, кашни ялта. Вот халь пирӗн ҫак проект ӗнтӗ пӗтӗм районӗпе ӗҫлет. Халӗ ҫутҫанталӑк тусӗсем Красноармейски салине Шупашкар енчен пырса кӗнӗ вырӑна хӑтлӑлатма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кунта ӗлӗк ярмарккасем ирттернӗ. Халӗ Виҫӗ хӗвел этнопарк йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кунта ял ҫыннисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ пӗрремӗш фронтовиксене асӑнса 18 кедр лартнӑ. Чечексем лартаҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑкра ҫакӑнта лестница тӑватпӑр ҫав енче. Ак кунти пек лестница. Халӗ пирӗн калаҫу пырать ҫав ветряная мельница. Пире параҫҫӗ, памаҫҫӗ, ҫав тӑрӑ ҫав ту ҫине хӑпартса лартасшӑн. Ӗҫӗ нумай-ха. Кунта 200 метртан мӗн пур родник. Родник панче лартасшӑн эпир мӗн Ситнерпе Нарспи композици. Ачасем уйрӑмах ҫак чӗрчун кӳлеписене кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене Валерий Геннадьевич вӑрманта тупнӑ тункатасенчен касса кӑларать. Ҫӳресен-ҫӳресен малтан курӑнмасть, кайран курӑнса пырать майӗпен. Ҫав енне хам та тӗлӗннӗ, малтан курман япаласем сразу курӑнса пыраҫҫӗ. Вара куртӑм пӑши пуҫне. А ыттисене уже тума пулать. Пуҫӗ, мӑйраки. Вот ҫавна пуҫланса кайрӗ. Мефодьевсем этнопарка кӗнӗ ҫӗрте ҫемьепе ҫутҫанталӑка пӗрлештерекен скульптура вырнаҫтарасшӑн. Эскизӗ хатӗр. Ӑна тума 150 000 тенкӗ кирлӗ. Кедр хунавӗпе вара Мефодьевсем кашни кӑмӑл тӑвакана тӳлевсӗрех тивӗҫтерме хатӗр. Кедр чӑнах та питӗ вӑйлӑ йывӑҫ. Эпир шутлатпӑр, вӑл кашни ҫемьерех ҫавӑн пек йывӑҫ пулмалла. Вӑл ҫемьене усал тӗселтен сыхлакан йывӑҫ. Ҫемьене, ҫемьере ҫухалнӑ юратуна та вӑл чӗртме пултаракан йывӑҫ. Мӗн палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен Красноармейски район тата республика ҫыннисемшӗн кӑна мар, ытти тӑрӑхри туристсемшӗн те илӗртӳллӗ пуласса шанаҫҫӗ проекта пуҫарса яракансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.